Tui whaatalo whātua le whaapoponga o talafou, mai le si ufonga o le lau mua. Na whaalia sa so upo le whela awa inga au kilani, sa se seo na whaasala lau wina ilunga o lātou lau papa whaalau iloa po billboards. Lea so ato whaina e tatala ilinga aluenga tele o whewa inga le City Rail Link, e whaapeo lea so sa se fulu tolu o se tema, o le fuafuanga sa iai, e whaato a whaasila sila, ilunga o ia lau papa whaalau iloa, pe a mai a se whaasila sila ngalo ia i leiva le tai au nei. O lea sasi, e mafua mai le kampani o lo whaia le au nanga, e lau papa whaailoilo po billboards. E 5 biliona Tala le tau lea ngaluenga tele. O le pulenu o kilani Wayne Brown, ma le minister o whela wa inga Chris Bishop, e whaia le folasanga, e to sai mali poti ale leiti o New Zealand. Ua whaia sea o ngai New Plymouth le whaai unga e whaata atia ese ai masini whaate konolosi po iPads ai toi fo i lava i le whaao nganga o le lau papa. Na taa ua le whaia onga le tau sangatasi ma le lua Leanne Partlet. Ina ua amata na whaatino lea suinga na i lava tamaiti na vesili. Po fea o iaia lātou iPads na whaamatala le lei i tamaiti ua whaata atia ese ai le iai lava ni whaafitauli na tutupo mai ai. O le toi fo iaia whao ngale lau papa ma le penisina ua mawhai ai o na langona i tamaiti e sili atu lo lātou malamalama feso o ta e ma lātou ngaluenga o lo whai ma whai ngofio na lātou wa awawina le tusi manu mera e ala ili whao nganga o le lau papa ua mātawina fo ia whaia onga o sili atu na file mua i tamaiti ua tele fo ile feso o ta inga mai isi tamaiti e le whaapea ua matua whaasaina ato o toa ile te konolosi ona o le tausanga whaama le tausanga 5 e amata whaao ngai laptops pei tae mo le taiminei ua whaata atia ese iPads. O ai tonu lava lea e whaasawa na tupe pe a o ina tatonge le au whaatau a lātou lava whaataunga matu i tatono ato i supermarketi. O le fesili lea lau whaitu la fono a New Yorka o lo o ilo ina nei. Na folasia e Niki Lucas o se sui o le setete, se pili po se tu la fono tau whaofi e whaatatau i pisi nisi o whale o loa e whaatau ina atu tau mafa i tatono le setete o New Yorka. Ina ia ofo ina atu se pa ue se fulu pasene i tangata. E whaonga ina masi ni e tatonga i lava i lato, a lato lava whaataunga po le self-check-out. Ua whaopopo ina le whaalangolango pisi nisi o whale uloa i polo kalame, ia e tatonga i lava i le tangatala na ia whaataunga, ina ia whaititia ia lato au whaingaluenga, ma tau o le whaangaio inga o lato au nanga, e ala i le sifi ese o le ngaluenga po le matawhaio i samawhaiona whaatino, e tangata whaingaluenga, a nga i tangata whaatau, pe ona whina wina e Lucas, taluai ona ole o whaatino e tangata whaatau ni vahenga o au nanga whale o loa. E ala ile tutongi ngā whaatau ngai au noa masetaui, wala ngā tatau ai o na whaamalo sia le whai o se pa ui tau o loa. E fisosoni e tāma wai le whai mea tono, mamana ia ile sao o tangata whaatau, ile whaangai o inga o whale o loa, ma mawai le awa noa mo tangata whaatau e anga vaai, i se vaenga o tupe ua whaasau ina le whale o loa. Ona o le whaanganga o masini e tau tuai, ile tangata la vaia. Na whaali e Chema Rasmussen o le Consumer New Zealand, o le manato la lato whaalapotopotonga, e tala whea ngai fo ile a whinaunga i tutono New Zealand, a whai e te whai e o e lava le au onanga, o lona winga, o le ua whaasau le supermarketi lana tupe, e ala ile whai titi o tangata whai ngāluenga, ma o ia fo i tupe whaasau, e le o whaasoa i nātu i tangata whaatau, pe ona Sāmoa Rasmussen, e whaasilisila le pack and save o lato se au onanga taungo fie, a e teu e o e lava lau whaataunga, e fōlinga mai o le tele o pisenesi, wanga i e whaititia tangata whai ngāluenga, a e whaonga le fisosonia le te konolosi, pe ona Sāmoa Rasmussen, o le whaataita inga, o whaititia le numero whale tupe i tutono New Zealand, o tele fo ina whaonga fisota ingo fitusia ingo le chatbots, na ilo au nanga tali telefoni i le tele o pisinesi te tele, o le tau mawhainga i whaasau tupe mo la tau pisinesi, ai le mo tangata whaatau. Sāsau no fo i le sui o le Consumer New Zealand, o le atunga lunga numero tasi mo le to o tele o tangata i le taiminei, o tau mafa, ma o loa e whaonga i tutono le ainga. Na saunopolo fesa Michael Lee o le Investio au Kilane, i lona ia manatu, e tala whea ngai lea fo i whinaunga, o loo whaawau peo na whaasawina e supermarketi a lātou tau, e le whaatinonga o ngā luenga po au whai ngā luenga, e ala i le whaonga o whainga whaate konolosi. Ai se aile pasi atu ai e tupe whaasau i tangata whaatau, o loo anga i atu pea i a lātou supermarketi. Pe ona lipoti ai, ele leitioni o sila.
Na whaato e sel wha la putuputonga o lo wa ai le swa vai le tiaki wai le solulu I ainga na ave I eni pili mo le swa vai ai le o mawhaio na wha o ngao la tau fale o na na wha lea ngai na mai ni a wha na wha lia le tiaki wai o se sasi ale wha la putuputonga o le lua vai asutaluai na amata la fwai le tiaki wai pili mo mo le swa vai I ainga I li tu malo Wellingtone na tu ua Aaron Parr malona ainga lo la tau fale Stokes Valley I le masino Februari na ua amata o na solo I lalo le whaavai o le fale, talua I le malolosi o matangi ma le whaale tono o le tau, na whaelo atu ia I le pule ngā noo, e le mawhaina toi foi ilo lato fale, o lo ia I foi le whaasila silanga le whai tutoa, a whai e toi nono fuai, o le a whaasala I lato le lua se la wafe tā la, e tele ni tau o whea ngai maia, e toi whaale le ia ilo lato fale, e ua toi whaapopo atu ma le ti ngā tele, ona o le pili o le suava I e 5 se la wano se fululua tā la, e te tawana tutongi le asomo mo se tema na Sāmoa Pāl na tu ina atu ele pule nganu o le hati le avanoa e wha amisi pe le tutongi a ia lato la fonga po raids masaya wha alia e te tau fo ia na whai wha apea ilana pili o le sua vai na wha alia fo ia Josh Palmer I le leiti o New Zealand o lo lato whale I Berenboa wa le mawhai na toino fo ia pio na awhia ilo longa le masino a Perila mana tu ina atu fo ile wha atanganga ele pule nganu o Wellingtone e wha amisi pe le tutongi ai ni raids peitai ele I whaate ia ila ue le maua o la pili o le suava I 5 se lau tā la ai na tālo sanga I pifu ina whaia I la fonga po raids ina ia awane I tutongia o na ua le mwhaia na toino no fuilo la tau fale na whaate ia ila ue na ua te ina la tālo sanga ele kamupani I suavai na tā oe pāma wa toi a pili alo na ainga lea whai unga male wha moemoenga e tanga ele tiaki wai I lea tō langa na whaato e sele pole sile le tiaki wai Michael Proster e whaatatau ni pili ua siseo na lafo I tangata I le tatau na mawaina ni pili o na olo tau whaamasani le au whai ngā luenga. I le whaatinonga o ngā luenga o le au nanga fau ai o ainga ia na maua le whaamama a venga I raids o na o whale na whaaleanga ina ia wha a le whaapaua la tau pili po o lele ai fo I se tau e tutongina pe o na Sāmoa Proster e to saimali I poti a le leiti o New Zealand. Ua tali le pale mia tui sinave maulu mtotoa Christopher Laxon e puipuilu na whaonganga o se whai ngā malanga al whawa atawa New Zealand ina ua mai ase saili ngā tupe la vaianga whaupwhai a le national na saunoa le pale mia o lana ngā luenga I matoa pisi tele na tua ia le leipa le pale mia I le asolulu ilo na whaonga ina le malu si anga whaafitafita o se au nanga mo ia lava ia na whaatou sina na malanga tui sinave maulu mtotoa mai whanganui mo o kilani I se waalele al whawa atawa New Zealand e ta iono no foa I le afiafio le asolua sifulutolo I o lai ina o mai a se tau mawhatanga sa ili tupe le national na sauno le pale mia le autostala le pale mene sa mo umialo na toi fo I au kilani mo se fonotanga I le tai au na soai peitai e le ini malanga na avanoa le ea New Zealand po o le Jet Star na ia toi tu o mai iluma le fono I le fitu le tai au ina ia mawhaiona awa I le fale la wasinga o se tasi na avea mawhaipulo le national o Bill Burge I le lavaso na ia tā ua foi e te tauna whe malanga e ia waalele mai mo umia foi e paila te I tō la whaatasi mani whaata ita inga po wa awa onga e le ini tupe whaupopo lau whaila fonga o whaalu e nai na talile ta ita e o le leipa Chris Hopkins sa whaingo fia lawa na mawhaia Laxon o na whaamisile sa ilinga tupe le national ai malanga I se whainga malanga a waalele laupa sese mai whanganui ina ia mawhai o na awai le fono pe o na lepoti ai I le leiti o New Zealand. Na whaalia le Transpower o le tae au le solulu o se taimi pito sili leo na mawalunga I le whaonganga o le eletisi na ilo se isi lava taimi mo u whaalau iloa I nei salato lapata inga I le ono le lava o le eletisi I le tae au le asofa raile. Wa yese whaalinga le Transpower e whautuaina I le atunuu. Leo lo whailo atu ai o le vao le afo le fitu le tae au se ia o atu I le afo le valu I le tae au le asfaraile o taimi ia e ono uti ai le eletisi. O ia whautuanga lo whaatu tonu anga I company eletisi ai le o tangata lau tele.
Na faalia le pulisili Chantal Bramley sa la tau mawhai malo si lava e wa ai le whaapale ninga o le sapalayo le elitise ma le tūlanga mana umia i taimi nei le tuasi ti ai le malulu o le taimi le na pito mawalunga i le whaonganga o le elitise le taewa na nafi na o atua i le whaonganga o le pawa i le fitu afe lua se lau wha se fulu fitu megawatts o se taimi pito sila na mawalunga i le whaonganga o le elitise na ilo se isi lava taimi na sauno le pulisili o lo tu maupea na tūlanga le leile pola kalami mo le pawa mai le o yeise tūlanga a whaina o tangata e whaonga ina le elitise. I ta'alonga, wa matala le avano e toi fo i ai lupe soli ai la auli Joseph Parker i le mai afusu o le masino o Novema na positive se suenga o Parker i se fuala au na whaongaina pe whaapea le whaatangaina o na ia whaongaina. Ina ua mai ala la fusuanga ma Fabio Wardley lea na whaia ina ile ta amilu sangalo na sfultasi na tite e malo si Parker e whaapea le sana nga yoinga si na whaia ma na umi lava le suenga na whaia ele U-card po whaala putupatonga Britania ni te ele whaonganga tangata ta alon whala au whasaina na tau fia mai e lava Parker ma le mawhaia na toi whaipele ai le ngata ilea na fisilingi ai lona i ngoa lelei na whaalia le nganga fia o Parker mai a whaamaoni ai o lea ua ave esea lea tapu ma o lea mawhaia na toi fusu o whautua ina whai oi e whaapea e le mawhaia na whaia nisia na whaamatalanga le taimi nei se i whaamai au ili ilinga o le mata upo na ia whaafitai e tangata umalo o langolango ina o ia pei o na lipatia ia lelei teo New Zealand. Tala whau ia mai le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au.